Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Kheroni Don Bosco Higher Secondary School athengno ahir ingtangrak auto rickshaw hin hin pen kachetong pen ajok bang throk areng ahu keso. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Kheroni Don Bosco Higher Secondary School athengno ahir ingtangrak auto rickshaw hin hin pen kachetong ajok bang throk areng ahu keso. Jangmipo chiklo niphai 24, ningkan 2025 arni Kheroni pen Jirikindeng kacheleng atovar Kheroni Don Bosco Higher Secondary School along LKG 1 atum school kasuti apor ahut humni chepangno phrong auto rickshaw kachetong ajok ahir kangtangpik ajok lo kacharli a-osomar atum areng ahu sonanglo. Lapuson accident tanglo pu pen menmen adung kedo arat atum 108 hangsi Kheroni Model Hospital along se palangponlo. Seta ladak un-e pu pen ajok Diphu Medical College and Hospital along ansi refer pipon nangkoklo pusi ningjepon. Humni auto rickshaw kachetong, auto rickshaw ihum abangke registration number avelang. Lapen ihum auto rickshaw registration number abangke AS09BC 5064. Lapen areng ahu keso abangphu abangphi atum amen Indra Engleng ningkan 45, Mirjir Teronpi ningkan 2, Sermili Tokbipi ningkan 4, Akash Ingti ningkan 29, Neha Sangma ningkan 5, Nanjir Kropi ningkan 26, lapen banghini auto rickshaw kevek abangphu atum pusi birta ripdunlo. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Derarko, Karbi Anglong News Channel. এইটো সময়ত মানে এতিয়া এক্সিডেণ্ট স্পটত মই যোৱা নাই আৰু এতিয়া বৰ্তমান শুনা পোৱা মতে, আমাৰ ড্ৰাইভাৰে কোৱা মতে যে জিৰিকিন্দিং ছাইডৰ পৰা অটো আহি থকা অৱস্থাত মানে স্কুল ষ্টুডেণ্টটো, আমাৰ নাৰ্চাৰী স্কুল ষ্টুডেণ্টটো মানে ফটকৈ ৰাস্তা পাৰ হৈ যোৱাৰ বাবে সি আনকণ্ট্ৰল হৈ আৰু এখন অটোত, এইখিনিৰ পৰা যোৱা অটোত মাৰি দিলে। আৰু এইখিনি যোৱাৰ অটোত মানে অলৰেডি পেচেঞ্জাৰ তিনিজন আছে আৰু পোৱালি তিনিজন আছিলে। সেইটোত আহি মাৰি ধাক্কা মাৰাৰ কাৰণে এদিকে ইনজৰ্ড হ'ল আৰু পোৱালিটো অলপমান, ডন বস্কো ষ্টুডেণ্টটো অলপমান জখম হৈছে। এতিয়া বৰ্তমান বাচ্চাজনৰ ক'ত আছে এতিয়া? এতিয়া বৰ্তমান ইয়াত ইনজৰ্ড অলপ বেছি হোৱাৰ কাৰণে ইয়াত নোৱাৰে বুলি ক'লে, ডিফু ৰেফাৰ দিছে, ডিফু মেডিকেল কলেজত। তেতিয়া দেখা পোৱা নাই, মই দূৰত আছিলোঁ। মই আছিলোঁ আপোনাৰ দোকানতে আছিলোঁ, মোৰ পোৱালিৰ লগত গৈছিলোঁ। কিন্তু দূৰৰ পৰা যোনটো দেখা মতে, মানে অটো এখন আহি আছিলে, অটো এখন আহি পেলাই এই নেক্সট অটোটো যিটো গৈ আছে, এই দুখন মাজত মানে দুৰ্ঘটনাটো হৈছে। এই দুৰ্ঘটনাটো হৈ পেলাই পিছত মই মানে পটককৈ যাবলৈ সময় পোৱা নাই। পিছত মই পোৱালিটোক থৈ আহিলোঁ। পিছত মানুহবিলাক জনা মতে মানে এখন অটো একদম স্পীড কৰি আহিছিলে। এতিয়া সেই ডন বস্কোৰ পৰা ছুটি যোৱা পোৱালি, হেৰি, পোৱালিটো পটককৈ মানে ৰাস্তা হেৰি কিবা কৰিছে, পাৰ হৈছে। ক্ৰছ কৰিছিলে। ক্ৰছ কৰি পেলাই, সেই ক্ৰছ কৰি পেলাই সেই যোনটো স্পীড গৈ আছিলে অটোটো, সেইখন অটো মানে ব্ৰেকটো মাৰিছিলে, পিছত মানে এনেকৈ ছাইড দি পেলাই সেই যোনটো পেচেঞ্জাৰ লৈ আহিছিলে খেৰনিৰ পৰা অহাটো, সেইখন মানে খুন্দা খালে। এই খুন্দা খোৱাৰ পিছত এটা ক'ত কি হৈছে সেইখিনি মই ইমানেই ক'ব পাৰিম আৰু নাজানো। Glass Corner ahemphu Diphu Manja angkang longle kenam pu chethang phlup ajoksi hamphang asong pen ko-an ahok lo ma pu Glass Corner ahemphu pen kachetongdam. Diphu Revenue Circle angkang Diphu Manja malom Glass Corner longle kenam pu penang an chethanglo. Lasi Karbi Anglong hamphang asong do-an chepengsi Glass Corner ahemphu pen chetongdamsi chingki chingvai ponlo. Laso ahut Glass Corner ahemphu lamthe kachethakdun ke lapu-an alongle ke nam longle pusi chethakdun. Labangso kachingki kachingvai dam ahut hamphang asong pen angton alam thantekanglo. Karbi Anglong alongle ke Sixth Schedule atum aphansi panongpivetlo. Ladak Sixth Schedule alongri along ke inglong aso akhei atum ansi jakong dochot. Inglong aso kalidet atum anke longle nam longle lapen alanglitum aphan jor ta jor longle. Ladak Sixth Schedule alongri angkang anke inglong aso atum ansi longle phelangke ajakong longchotji. Lapen Sixth Schedule aphan keraikomji ke Karbi Anglong Autonomous Council helo. Sita pini arni thekdamlong Karbi Anglong alongle kebe keche aso atumsi longle phelang ta adang kethe. Lapen latumsi longle apatta anta dorep. Tangte latum konat ajakong pensi kelonglo? Ilitum hijan kacharju nangji apor nangleroklo. Lahai kebe keche aso atum aphan jakong kipidet ke Circle Office along sai keklem atum SK, Mondal, ARO lapen Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum ta kacherapdun dokok tahai. Lasi pini arni kebe keche aso atum aphan inglong aso alongle pacherailap lapen latum aphan jakong ta thodetlo pu jongdam nangkokpo. Lasi hamphang asong pen sodak pen pachini ponlo. Mane SK, Mondal, ARO lapen Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum kacherapdun dokok pulote sodak pen chesong ponji. Lapen Circle Office alongtin konat lapen kopi kopuson pensi longle apatta kelonglok ma ritarlip pen kechokche mate kacherapdun dokok pulote hamphang asong pen sodak pen ingsai ponji puta pherangke athengno ningjepon. News report, Karbi Anglong News Channel. Che kisi atum kosonsi longretlo. Kosonsi laso patta abang approve pi-etlo lapen ding aretlo. Lasi alanglitum dak tangka sika isi hini ajoine pen alanglitum dak longle phelang abang chipibom. Pini laso keche kebe aso pini aphan pini longle kejor ajoine pen penap penapdi komane o atum ke aduk pen abek pen kangchir pen kalang kalang it pen ye komane meni pen chesong nanglipo, komane meni arjap nanglipo. Lasi nas jasemet pet ke laso abang ke Diphu angkang pidoma bepar ladak beha paklem nang, business paklem nang labang itum pothai ave. Sitame alanglitum dak Karbi Anglong kachari atum abang ke laso aputhak abang ke matha parsik si, matha parsik lang pame, chari pame si dak Diphu angkang pidoma longle phelang abang ke patta kipi abang ington nangpo lapen patta kipi tang an tame hala abang ta cancel nangji pu abang si nelitum ahin mechuni donon. Komane komane dak Manja along ta ajak arong do. Komane Diphu along business klem thedung do, dak Chiri ingkoi do, ladak itum rong pen longle pi thekthe tame alongle abang abang chejorjetlo pusi pu. Lasi nelitum lahai details abang enik bompo, lasi lahai aputhak abang ke council pen ta nelitum tokjir pen alo pal ekji, lasi alanglitum sami PGR, VGR halaso kachesong bom angbong pen tame lahai ta apachun jadi pachun iklo kali pulo kelang derong cho dono ta derong lo. Lapen non pen jonglo chekhang thekhelang pulo tangte laso Karbi Anglong kevir ke lake non pini penap cholo, penapdik pen ke lake Karbi Anglong kalidet pen bang keche alongri abang si nangman chenampo laso abang ke. Lasi laso along abang adai kedovek abang ke SK, Mondol, ARO lapen EM in charge atum. Lasi alanglitum theklor chinilor aron ave pu chinilor kosonsi keklem bor-i thet ma laso abang. Lasi laso abang ke nelitum ahin pen abang ke circle office along ta nelitum humri dam-ikji lapen laso alam klar abang ke alang chimang nangchipi thek nangji. Kosonsi Karbi Anglong along abang ke longle namone dak la law and order atum, judiciary system atum anta court pen anta pini Karbi Anglong alongle pulote nangchejok un-e set council aphan nangsanoi thak apor aphi anta court atum anta pini ke longle alam kiri atum nangchejok thekthe, lake nangtum Karbi Anglong alam ki pu nanghot nangsanoi phak laso ajakong nangpidet puvoiphit pusitame pini kosonsi keche atum alongle abang nangman longdet titilo. Kosonsi patta longdet titilo. Lasi Karbi hijan angbong ke ilitum non apor abang ke pini tokjir pen pini dharna kedo kali. Karbi angbong laso kacheplang laso ivi kachingsip nelitum ek jopar ni kachesong lok iduk kedo pen kangchir pen aduk pen abet pen tame lapu abang ke tangka pensi longle kachojorlok. Tangka pensi bang aphi karjap dunlok pulote halaso abang ke nelitum ke chepaningding un-e lapen kuma chechak un-elo. Hala jasemet pet abang ke. Lapen pini nanglitum dak nangkahumri longle phelang nani nam-o pusi nanglitum nangkahumri. Lapen nanglitum Karbi Anglong arat aphan paklang-ikji ma konatsi longle kenamlo alanglitum. Alanglitum pu abang pu ke ladak la glass corner atum nangchipu abang ke nelitum alongle abang ke do-e pusi kipu. La do-e pusi la abang ke athak alam abang itum arjulo tame arsi dak Manja ta longni longthom abang do longle kenam pu ta itum arjulong. Dak la Diphu dak main town along ta nani longni longthom longle kenam pu ta arjulong ta laso longle konat nam abang labang ke itum kardak telang. Lasi komat abang pusi longle konatsi kenam ma, komatsi kejor ma lapen komatsi patta kipi ma halaso abang ke kardak pen ingsaisi akehai Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong kachari CM akehai atum ta khei Karbi putangdet apot alanglitum ta kali pulo tangte alanglitum sakuri keklem vek avoring avar alangtum ingthan suspension bilap nangji. Komatsi laso aron ri keklem ma. Karbi longle theklor chini vek pi longle pu chinilor aphi anta pini patta ke issue bor-i kekroidun lapen tangka sika isi ajoine kachejor asai khei aphan abang ke council penta asakuri ingthan nangji, kali pulote suspension pi nangji, lam klar abang neli komat Karbi jongsi pini la-an pin ma. Nelitum pu Karbi atok ano Karbi nang kani kachesong mekri meklang lo, pu abang longle kejor si patta, duplicate patta selam pilele, konane pen klem pilele pen halaso abangke labang lo. Si jasemet pen alanglitum abangke dak rat pen nai thana ateng pen longtui longpho do pusi puta alanglitum abangke longle ave, dak ladak kila kulat dobong, dak kulat adung asapso lahelo pusi pu. Hala jasemet pen abangke. Ante jongsi labangso alongle dak anchot kaprek along ave pu pen nanglitum alongle do pu chinilo ra pi pulote nanglitum kopi a-step lo ke-en? Kali jongsi alanglitum non abang longle ave pusi pulo. Lasi jongsi kiri pen jongsi longle longlok pulote যদিহে আমি পাওঁ যে এতিয়া তেওঁলোকেতো কৈ আছে বা তেওঁলোকৰতো মাটি নাই বুলি সেইটোৱে কৈছে, বা তেওঁলোকে টকাৰ ক্ষমতা লৈ পেলাই তেওঁলোকে মাটিখিনি তেওঁলোকে বা কিনা নাই বা মাটি নাই বুলি সেইটো কৈ আছে। যদিহে আমি মাটিখিনি পাওঁ বা বেদখলকাৰী হিচাপে বা বহিৰাগত মানুহে যদি একদম জোৰ টকাৰ ক্ষমতাত যদি তেওঁলোকে কাগজ পত্ৰই তেওঁলোকে যদি মিছলিড কৰি পেলাই বা মেনিপুলেট কৰি পেলাই যদি জোৰ জবৰদস্তি পাটাখিনি ওলাই লয়, সেইটো পাটাখিনি কেঞ্চেল কৰিব লাগিব। আৰু সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং বা তেওঁলোকৰ নেতৃত্বাধীন যিমানখিনি আছে আৰু যিমানখিনি চৰকাৰী কৰ্তৃপক্ষ যিমানখিনি আছে, সেইখিনি ক্ষেত্ৰত যিকেইজনে তাত মানে জড়িত হৈ আছে বা যোনে পাটা ইছ্যু কৰিছে, সেইখিনিত যাতে সেই চাকৰিয়ালসকলক যাতে কৰ্তৃপক্ষই এটা ছাছপেনশ্যন কৰে আৰু সেই গোটেইখিনি পাটা আছে, সেইখিনি পাটা যাতে কেঞ্চেল কৰে, সেইটো আমি বিচাৰোঁ। Patta abang ingthan lap nangpo, lapen saikhi atum aphan tame alanglitum ingsai nangji, lapen jongsi alanglitum alongle jongsi dokok pulote laso alongle komatlo kejor, komatlo kejor, mentulo kenam, komat aphansi kejorlo lapen komatsi patta ka-issue masi patta kipi ma, hala abangke hala patta abang cancel lap nangji lapen keklem atum aphan ingsai vek nangji, lalo jasemet. কৰি আছোঁ। আৰু নিশ্চয় তেনেকাই হ'ব, যোনটো নেকি আমাৰ নন ট্ৰাইবেল, যিটো ট্ৰাইবেল লেণ্ড, আমাৰ কাৰ্বি লেণ্ড, যোনটো যিমান নন ট্ৰাইবেলবিলাক যিটো মাটি কাঢ়ি লৈ আছে আৰু তেখেত যিটো পট্টা, নিজৰ নিজৰ পট্টা হেৰি তেখেতত পাই আছে, এইটো নিশ্চয় আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু revenue officer, ARO আৰু মণ্ডল SK তেখেত যোগাযোগটো হ'বই, এইটো নিশ্চয় গোটেই কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এইটো জানে আৰু গম পায়। কিন্তু তেনেকা আমি দেখা নাই আৰু এইটো আমি ৱাৰ্ণিং দিছোঁ। চাৰ্কল অফিচাৰ, কাৰ্বি আংলং যোনটো নেকি চাৰিটা তেনেকা circle officer, office আছে, ডিফু চাৰ্কল আৰু চলনীয়ান চাৰ্কল আৰু ফলনী চাৰ্কল আৰু ডংকা চাৰ্কল। যদিহে তেনেকা যদি অফিচাৰ যিটো মণ্ডল SK, যদিহে তেনেকা যদি তেনেকে, কি কয়, কাৰাপশ্যন যদি দেখি পায়, এইটো নিশ্চয় ৰাইজে এইটো বিচাৰ হ'ব লাগিব। আৰু আমি যিটো PGR, VGR যিটো আন্দোলন যে কৰি আছে, এইটো গ্ৰুপ নিশ্চয় আমি তেনেকা ক্ষমা কৰিব নোৱাৰোঁ। Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.